Good morning, phung kaham ta khe phung 6ta rok, 5ta rok siko. Ekdom phung aisi siri. Hwnkhe ko ani masa se bachai ko, hwnkhe ta khe ang khe bachakha. Tini khe para thanai, train se chol choliya saimaya, cholna. Tao khe baire khe pura andra gundra sigo. Mamui rok songmano mai kisa chari talangani bwsano. And sokje sokje, 9:30 ba 9:45. Amtwi hai rok wngo. Ba, amoni bagwi bono mai kisa chari talangani. Bachagana ta. Omo baire pura andra gundra siko. O baire ni light rok se joto no rijak. Thanda wngo bisi phiyokliya. Phungni train 7:15 ni. Chwng khoroktham no thanai. Mama, yang phai thika. Achuknai nwng aro? 10 taka damni paikhe nwng san papa bisi pai ningya da. Jugendra Nagar sokpaikha. Para thang tongo. He? Kiri kwlai khana da bwskang kanani. He? Ani papa, gari baba, nang gari parang nang. An para sokpaikha. Papa. Ta laisina tong. Phaima se laisijak tong. Bo bwkhwnai rok kobon bai pura khajok khai phaikha hai nini. Jate train o osubida tang thung. Bachai! O bachai! Ri than laisijak. Para phaikha hai bachai chana. Ba somoi to agin sim chuklo. Ehe kaya to. Nwng kai phaidi chwng him thanai na baba? Tini khe nana bai malai sinai. Thasong ano kosto khlai nung na. Mairang rok suyo, mawang rok suyo. Buphuru. Agi chwrai so. Sida asrai phuru olo muitu kwrwi pi. Mairang hapa rok suyo. Ang ople ang sumuitu mai ani bani sama hai sima tong su. Bolong rok na soya bo mi sumuitu mana. Kisa sam ka tei ang kha bolong kisa himna rwng mani. Tu sla thango agi phan. Sungna bwla ta sungna tani. Asle rwngla pule pule khe wngkho olo khe manglo khi. Hamjwk rok phwrwngna nangla na. Haite. Tamo hamjwk rok asle sungna haite ma tongna na. Niji sungna tei hamjwk no asai tongna. Niji se rwngya ba hamjwk no se su. Ang kai bagi sugui phai uni sata. Phaije sai mangla. Ang hai khe tang phang bo phai ka se ma bo phai. Tuni saka borago. Tu kahai kota kota nala usa. Gari kai phano koi ba kota kha. Engine sao. Busa sa mana suwo hai. Ai sutu wa wa. Tu kama sa kata. Su gari ka me ya ne bla. Bo bo ma no ta kha. Bo kota bo sa rakha. Ang rakha. Busa mani si rago, busa mani si ne rakha. Noro. Nwng su kaji. Mai su kani kre. Su kani ye mai mama sa. He kheto sa agi khna. Agi rogo khe tongo bongbo ta bak bai khengke aphuru jibe bakte bakte. Bakte bakte bwswk. Bon pi songo mak ma bwrwi bak na. Tak dor sinai te ko. Ayang gusu sugo nang ayang sakai jong. Ote kola sa sakai di nang. Ayang sugo. Wagethek. Wagethek thokjago bo, sinong bo thokjago, abo khe phele phele bole. Thanani rosajago. Thaipolok buphang iko. Aswk khe thaipolok iko phunukgani. Pura kwbangma kwlaijak. Chana si kwrwi. Boro thana himni ni momoino nai lagena. O sabjai ringkha nono. Kwchango para khe. Tini to mela, bui mela rogo thangbai naigina. Chwng bo mela o thangnai ni momo. Phaigani momo jun mai malagina. Phaingkha. Para bula khula tongthokjak chwng ani bwsakha. Aja phani nogo thangnai lagina. Babu khe bazaro thangkha. Oi. Chini oro bazar wngo. Pepka jola bazar wngo, obo khe to sini nangjak se. Babu khe aro thangkha na bazaro. O kapur tisa. Phaidi hwnkhe. Ya. Kes kes mang tongmano. Naigena ani bahanjwk khe thanaio. Mela nainani ang ba logi ni logi sa naigena mela naina thananai bo thansa muchungjak la. Obo nainai. Ongkhor mano. Ongkhor mano. O mangala, yang twi thang. Ongkhor mangala, nwng yang twi, yang twi thang de, pura hapung twi. Yang twi thang. Ang o bai bai malai kha. Bisi ba thagya, lero. Gulagati mela o thang tongo. Mela ya, bazar ta Hangrai bazar hwnkhe thango. Ani logi ni tongo. Iko tola o bai scooty ka. Tikhlaijak bwsa bo tongo, chwng khoroktham no tei kebo kwrwi. Gan bahanjwk bahanjwk thangkha. Chwng himwi no borok kwbangma lai tongkha. Thangna ko thangkha phainai. Aman banda juta himwi paijaknai kaisa. Babu bo thango boni boni. Tuno phone ma khainai bo wngkho mogodam dai rohorjak na lama. Phirok twi. Papa, Gulagati bazar nainai. Chalo, stand kwrwng jao kha. Yobo tikhlai gani kau chikon tete phano. Oro pha ma kasinai belai yakung ruwai.